ateb, dwi'n gallu clywed ei fod wedi bod yn cysgu. Mae'n trio siglo fe off, ond so fe'n gallu. Mae'n tri yn y bore, mae'n dweud, a mae'n grymblan amdano yn ei ddeffro, yn grymblan bod gyda fe shifft gynnar yn y bore, ond... Oh, give me 20, meddai. A deng munud wedyn, fi'n gallu gweld e'n rowndio'r cornel. Ac erbyn i mi gyrraedd y car, ac erbyn i mi bwclo lan, mae ei lygaid yn pefrio arnaf, ac mae fy rai i yn pefrio nôl. Cwtio mewn i'w ysgwydd gyda'i fraich wedi lapio o'm cwmpas, yn fy nal yno, yn dynn. Cau fy llygaid a gwrando arno fe'n siarad, un fraich wedi lapio o'm cwmpas, un llaw ar yr olwyn. Sgrych y teiars sy'n neud i mi agor fy llygaid. Mae'n troi Jamie i'r chwith, yn troi'r car. Ac yn y foment honno, fi'n meddwl, a falle maen nhw'n swnio'n... Ond fi'n meddwl nath e fe'n bwrpasol. Fi'n meddwl dyna beth oedd e. Fe wnaeth ddewis i fy achub. Taw fi bydd yn cymryd y cyfan, yr impact. Ac, ac os nath e, os dyna a wnath, os nath e hynny, wedyn, fi'n meddwl efallai mai dyna beth yw cariad. A chi'n gyntaf da fi'n meddwl ni, dyna pryd mae'n bwrw fi. Glaw ar fy moch, y ddaear yn oer ac yn galed. Rhaid mod i wedi cerdded, methu symud. Gweld fy ffôn ar y tarmac a dwi'n ymestyn allan. Gwydr wedi torri, sdim ots, dwi dal yn ymestyn. Achos os gallai estyn, os allai estyn allan, wedyn allai dweud wrtho fe. A fydd e'n gwybod. Fydd e'n gwybod beth i wneud, achos mae fe wastad yn. Ond wedyn fi'n cofio. Cariad. Ti yna, cariad, allet ti fy nghlywed i? Sdim rhaid i ti dweud dim. Ceisio sefyll, ond mae rhywbeth yn snagio, tiwbiau a gwifrau. Ti'n cofio be ddigwyddodd i ti? Sa'n neud dim. Dylet ti ddim fod ar dy draed yn dy gyflwr di. Chi wedi bod yn ffodus iawn, y ddau ohonoch. A fi'n meddwl Jamie. Rhaid bod hi'n olygu Jamie, ond pryd fi'n dweud ei enw, mae fel petai fy ngheg yn perthyn i rywun arall. Lan star, mae Jamie, meddai'r nyrs. Does dim newid. Ond y ddau, dwedwch chi y ddau? Efallai bod e'n well i mi ddangos i ti? Ar y dechrau dwi methu ei gweld e. Mae hi'n dweud wrtha i lle i edrych, ond i fi, dim ond llanas sydd, splotches, gwyn ar ddu. Mae hi'n dilyn y llinell gyda'i fys, yn ymuno â'r dotiau ac yn dweud, Dyna'r pen. Ac unwaith rwy'n ei gweld e, dwi'n methu gweld dim byd arall. Mae'n iawn, mae'n iach, er fydd rhaid i ti dechrau edrych ar ôl dy hun. A gen ti unrhyw syniad? Dwi jyst yn ysgwyd fy mhen ac yn cario ymlaen i edrych. 16 wythnos. Mae'n 16 wythnos. Ond dwi ddim yn gwrando rhagor mewn gwirionedd. Oherwydd y cyfan allai feddwl yw, un fe yw e. Un Jamie.